Dear students, تاسو demand کړم چې د لیکچر د مشتق شوي نه چې متعلق د وزیر ټایم سره د موضوع کوشش کوم چې وزیر کی مو ایکسل تای هغه چې دا لیکچر کوي کوم د لیکچر already چې مش کړای دا اوس مش جست چې سم ریویژن وشي او مشتق شو زه کوشش کوم چې تاسو زه چې په دا او په اړه چې دا د لیکچر شمو کې خبرې کړې کې پارټي دا نو ایکسپلین کړې دي بیولوژي the matric in 9 or the 10 biology के total 18 chapters دي چې هغه یونټ مش کنسیډر کوي په هغه کې د 1 نو څخه نو پر یونټس دا د 9 کلاس دي او د یونټ 10 نو څخه 18 پورې د مش 10 کلاس دی وی د 10 کلاس biology چې هغه نو یونټس چې چپټرز دي هغه مش د کړی دي د یونټ 10 نو څخه د یونټ 18 پورې او دغه کوشش مې دا کړی دی چې د هر یونټ میجر یو سمری بیان کی یا ریویو بیان کی تاسو ته پرایزي وي دا چې یونټ 10 gaseous exchange یونټ 11 homeostasis coordination control supported movement reproduction inheritance man and his environment biotechnology or pharmacology دا شامل دي د نن لیکچر gaseous exchange دا نن لیکچر هغه شوبیش خبره کی چې سمری مش په یو ریویو پروجیکټ چې بیانوي دغه چپټر چې دا اکشن مش د gaseous خبره کوي پارټیکولرلی دوه ګیسز نه کاربن ډای اکساید او اکسیجن او دغه gases چې کوم ایکسچینج د مطلب چې کوم ګیسو بهر سي باندې نه کوم انسایډر دی ټیشو او په تفصیل سره کسي په پلانټ شنو او په اینیملز شنو چې غوړه لیوینګ ارګانیزم دي غوړه لیوینګ ارګانیزم دي او غوړه gases ایکسچینج کیږي په دوه ډایرکشن دا نشته په تفصیل سره کسي that you just intro lecture right it just means to the lecture we summarize kara the video price shi detail lecture or next inshallah we discuss you topic at all how should be inshallah how we lecture ka salu rahi the introduction should be ki main process di badani unit she are respiration the gaseous exchange or breathing دا process دی چې په دا یونټ شامل دي او دا process چې دغه میکانیزم څنګه دی دغه ډیفرنس څنګه دي respiration څه ویل شي gas exchange څه ویل شي او breathing څه ویل شي یا mechanism of breathing څه نو دا ورش مسؤل می ډیسکس کوي next class important gas exchange in plant second checking topic دی دغه چې په حساب نو plant څنګه gas exchange به کیږي ټایم له سره ډیر ټایم خپل طریقې کار د چاکشن فوټوسینتھیسس کیږي respiration چې respiration په وړه ټایم کیږي ډیر ټایم او نایټ ټایم په دې ډول چې gases ریلیز کیږي similarly night time keep situation the keep gases release کیږي نو هغه شامل په تفصیل بیان کی دغه دوران شي respiration دغه ریزرvoir ټایم کې ډیر نه چې تاسو انرژي جوړوي انرژي مست نه ټایم ضرورت وي چاهه ډی وي چاهه نایټ بیا میشو شي سیکنډ یا تھرد چیکینګ ټاپک دی دغه چپټر هغه د gaseous exchange in human هغه د پیسیج وی د پیسیج وی راشي مکمل هغه یعنی هغه سیستم یا چې کوم پات وې د چې په هغه باندې د gases انټرکیشن باندې دا اپیسج وې د اته ریسپیریټری سیستم چې کې حساب نو نوز په هغه شامل دی فیرنکس ډوال فنکشن د کوي چې دایجستیو سیستم په حساب دی as well as ریسپیریټری سیستم په حساب then larynx tai barshimish data sound box where she ya mena bada trachea do bronchia bronchi cardi bronchioles alveoli या similar alveolus da hario vision shna discuss kavi ko passage vekshe da alveoli basic unit to lungs total mustamil hai badal alveoli mande compose da ho jate lungs kim da ade chikim nature da sponge like nature Introduction is tafsil sara kasida topic or lungs gaseous exchange په lungs څنګه کیږي alveoli څنګه چې کله ګیس نشي څنګه ډیفیوز کیږي outside او outside ګیس څنګه inside alveoli څه alveolus نامه د کې په دې سره ګیس څنګه راسي نو کمال په alveolus څه next breathing topic په دې chapter شي breathing شي مش gases څنګه air inside ولا یا د پراکین میکانیزم شامل outside the body څنګه inhalation or exhalation مستقبل inspiration or expiration diaphragm roles are actually intercostal muscles roles څنګه inside چې ribs cage the arterial pressure reduce شي څنګه increase the outflow seriousness بیا biological consequences مطلب دا ده
چې سموکینګ څنګه افیکټ کوي چې کله موږ سموکینګ یو کس اگر سموکر وي سیګریټ کو نو هغه باندې څنګه افیکټ کیږي د سموکینګ نه smoking smoker से you active smoker you passive active smoker आला तर वेळेस की का cigarette direct smoking शे मालूम का you passive smoker जो ते effect की passive smoker पता चलता है कि the gas की मो धुआं दो अनेका direct जो के नोज पर जरिए सा respiratory system तसी और बला दे चलता है सब filter नहीं cigarette पर से वैसे की मो गबूस का टाइप था या फिल्ट्रेशन चार को काफी गैसेस केमिकल्स वगैरह की मिलास ना कहीं नो पेस उसमें का तजुद वनरेबल विद्युत इफेक्ट कीजिए इस बात है कि उसमें स्मोकिंग जो सूरा गैसेस इन द गैसेस की दी सूरा केमिकल्स दी 4000 केमिकल्स बाहर शो न तर 10 क्या कार्सिनोजन कैंसर का सिन द केमिकल डिस्कशन की पता है टार शामिल है निकोटीन दा कार्बन मोनोऑक्साइड दा बेंजीन दा फॉर्मल्डिहाइड मेटल even the radioactive compound आगा पता secret मौजूद है ऐसे में लगे कि secret just like your factory is सूरा factory is सूरा gaseous skills होगा तलाश करेगी और effect of exercise and rate of breathing gases जितना breathing मिशकी exercise को दौरान risk की breathe अंदर ना enhance about इसके से وآخر شيء disorder the action TB दो emphysema दो asthma दो pneumonia lung cases treatment और